Dobrodošli na naš kanal Mogu sam da uradim. Pred vama je projekat izgradnje dečje kućice. Pripremili smo dosta sadržaja. Vidjet ćete fazu nabavke materijala, planiranja i izgradnje same kućice. Ukoliko vam se ovaj i sledeći videi u ovom serijalu sviđaju, molim vas da se potpišete na kanal i da postavite like, podelite. Ako imate pitanja, pišite nam slobodno dole u komentarima i uživajte u ovome što smo vam pripremili. Prva faza, kako smo uopšte došli na ideju da pravimo kućicu i koji je neki naš plan za kompletan ovaj mali projekat. Ono što smo uradili jeste, otišli smo na internet i pogledali zapravo šta to na internetu ima i na osnovu toga smo dobili neku početnu ideju. Ostavit ćemo u opisu videa link konkretno za ovaj sajt koji nam je dao ideju kako neku početnu ideju kako da planiramo izgradnju kućice. Naša kućica neće izgledati ovako, ali na ovom sajtu smo dobili otprilike neku viziju kako to da uradimo i kod nas. Dakle, bit će slična, imaće tobogan, imaće terasu, s tim što smo mi planirali da krov bude malo veći i da pokrije, znači, deo terase. Ono što je takođe bitno jeste da smo mi totalni početnici, da kažemo, u ovom poslu izgradnje i gradnje nečega, tako da smo dosta se ovako informativno zanimali kako da najbolje uradimo tu konstrukciju da bude jaka i da bude i estetski, da izgleda kako treba i da bude pogodna, dakle, za korišćenje. Našli smo i ovaj sajt. Najviše dilema smo imali oko krova, kako da postavimo krov, kako da iscrtamo krov, šta je to sve potrebno, koji su potrebni elementi, dakle, da bi se jedan krov kvalitetno uradio, pa imaćete u opisu videa i link ka ovom sajtu gde je lepo opisano kako da izračunate šta vam treba za krov, kako da napravite neku projekciju i materijala i, dakle, same konstrukcije, šta vam je to potrebno za krov. Ovo je, napominjem još potpuno jedan hobi pristup i hobi pravljenje kućice. Nadamo se da će kućica stvarno da izgleda dobro, jer smo dosta i truda i vremena uložili u kompletan ovaj projekat, pa sad u nastavku ćete videti šta vam je sve potrebno od materijala. Idemo u nabavku i vidjet ćete kako smo tu prvu fazu nabavke i postavke materijala odradili. Čuo sam ovo i dve ove.
kućica 2 sa 2 i terasa 1,5 m sa 2. Tako smo rekli, 3,5 sa 2. Prva faza izgradnje kućice je gotova. Dakle, ovako će izgledati konstrukcija za buduću kuću. Postavljeno je ukupno 6 greda. Grede su 10 sa 10. Grede su postavljene na stope i ubušene u beton. Dakle, ankerisane su dole za beton. Ukupna dužina kuće je 3,5 metra. Visina ovih greda je 2,5 metra. I širina će biti 2 metra. Dakle, ovo je jedna ozbiljna kuća. Nije ni kućica, nego prava kuća. I ovako je zamišljeno, dakle, da taj kostur, ta konstrukcija ove kuće bude napravljena. Ovdje smo postavili letve. Na ove letve će doći OSB ploča i ovaj centralni deo kuće, dakle od ovog kraja do onog tamo, je 2 metra i ova širina je ovdje također 2 metra. Terasa će biti 1,5 m, dakle 1,5 m odavde do ovdje i ukupne širine će biti 2 metra. Evo još jednom kako sve to izgleda. Dakle, procedura kako se ankeriše ova kapa jeste sa... Zbuši se rupe u betonu, stave se 4 letiple metalne u te rupe i onda se posle sa šrafom zategne i stegne se šapa za beton. Dakle, na ovim mestima gdje se nalaze grede, postavili smo potpornu jednu gredu koja će držati ovaj oslonac spoja dve grede, odnosno ojačati konstrukciju. Kako dobro ovo dođe. Primetili smo da se konstrukcija ljulja u jednoj dimenziji. Da. I ovdje ćemo dakle da napravimo jedan podest, odnosno odstojnik koji će držati konstrukciju tako da nemamo ovo aksijalno pomeranje, znači da nemamo ovo pomeranje. I ovdje ćemo bušiti dakle gredu sa kapom i ovdje ćemo je zašafiti tako da konstrukcija stoji baš onako kako treba. Ovo ide dobro. Biće dobro. Ako ne pukne, idemo ovdje.